Ani bihik no jodi ani obo video no goi tong ani bihik ana phila place contract khaide ang nung bai phina phana kok sane musui tong nung bai kok ma sa ge ba buka phina sante mana ke nana kok phina kok phana phina sa sidi ang ba hai ang kok ma sa ge ba jang pa nang ke hai ka bai chi tuino ka ani am ba bu Bilis na ang nanataw pa na hamzay tong ko nung buninda thangay tong zak pa nang nanataw pa hamzay tong ko busab khok taman ja hai bagay yana ani bihing na na hosde ang pini sa tong mayo Poiler nrok jotna lamsuko da secret of life YouTube channel ro tabuk ni dino tom ungoi tongke o sawi mania khorokja tako kha khamai saka bini bihik buno yakar kwlangkha noi aungnaro kubina khanaka bini bihik buno yakore alga chalabai thangoi paikha Bwsai bihik no haine saka nung jesabai thangdi ang tabu bonor hamjawai tongo kipile faidi hinoi kha khamai saka Bwsai o video o Bwsai bihik no tomotom kok kachar kha video poiler nya paithak jora naitungni norok jotna buji manabago Tai norok jodi norok ni bukhani kok chungbai bakse share khana musung toke description Instagram ni link rijak tongo oro thang chungbai contact khai di and norok bo norok ni bukhani kok chungbai bakse share khai mano chikang no sini mungsanai ang tini je borok ni story sana thangai tongo a borok ni mungka kalachan tripura tai bihik ni mungka runa jomatia poila silabai buri Facebook ti malai laikha malai mani yagoro borok dor hinoi number na laikha nalai mani pore borok logi baksa ke delhi na sapung hopung kok salemang borok hamjama halogo bolaikha borok khorok ni hamjama bujuoi nok ni okra rok lai thangnai 2022 borok khorok ni kayoi rikha ai tabuk tom kan ke lai thangnai 25 July o bini bihik runa jomatia Bwsaino Yakar alga chalabai thangoi paikha tabuk Bwsai bihik no tamoko kasar kan ke bodde sabai thangdu taisa dakten ke phire phaitu tai Bwsai abono bihik no ko kasar ka je bihik no nugoi tongnai screen no number jak tungo o number call kheri je netuk nai bono 15000 dinai hini bo sawai khanadika chini takku kalachan Tripura norok jodi no bihik runa jomatia nugoi tongke screen no number jak tongo o number call khai sadi and je netugo rimanai bini bago 15000 puruskar tongo ang teke sako ani bihik no jodi ani obo video no goi tong ani bihik ana phila place contract khaide ang nung bai phina phana kok sane musui tong nung bai kok ma sa ge ba buka phina sante mana ke nana kok phina kok phana phina sa sidi ang ba hai ang kok ma sa ge ba jang pa nang ke hai ka bai chi tuino ka ani am ba bu ni am ba bu so to ana no go sa hai ka bai ma tong si yo tini bo hai thana ga thamane hai ka bai chi thana ga ma thang go pe sang nam na request khai ta bo somai tong ko thana ga mam na toria sini ro honi ka ro hos de no bo je ani be bihing na ta thana sada ba bina am ba bo so nok si te nok te am bo ba am ba sa khok tam man jak se please ro hos de anong na usna ko ni mo so go ang kai je jak bo borong na ba nok to ma khai na ani borong na ba hai bo na Bobai ang ba tin bo so bo tong ko no ba be si tu gya ko highest ge ang mas kok saman ba si no hai ong gi tong go ang bo ba halok bo tin mas ka tin bo so ka kha inke ba ani bihing na no hosde please no na yu face khai ani bihing na mrs kai ja sana please na ang na taw phana hamjai tong ko nung buinin da thangai tong jak phana na taw pa hamjai tong ko ang na dui tin din somai yogoi tong go taw phana kuno ong yak ko hai phana thana go mam na khalai ja kalai jago bang sakana bda ang jeo kuno tabak phayon ke ang kuno problem khaya jeo ke besi problem khana phayin ka phaisi te salani bini amuba sala sala ani kongno jodi khana go hinke ana please ani bingin ana phir ro hosde nung ba ta bo sala ka ham tong ko ka bo ka je ya ko nung ani bi kan tha ani an tha na to ma khaisi nai ba bo ba ang kai ja bu sa khok ta man ja hai bagay yana ani bihing na na hosde ang pini sa to mayo nok to ma hai ang babu na hang ka ke hamza mani bagay hai cover sa sai thana ka miya ni satsa tini bo tipsa hai tao phana sal thai tong ko ang mai se ko hai che ma tong si yo hai mai bo sa khai sai mo sa gai mo ojon ong nya thu ne ke bo mukti tha nya hai che ma tong si tini bo hai thu man thu ya sai mi ya ana amo babu ana ko ma yu ke ka ka hai phai chi ti ang thang ni se mu se bin ba ke ase ke ko ba rong kha please na yu ke sa yo ne bi na na ho si te